Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Национальный. Милли. Национальный костюм. Милли кейем. Национальный костюм. Милли кейем. День национального костюма народов Башкирии впервые прошел в онлайн-формате. Башҡортостан халыҡтары милли кейеме көнө беренсе тапҡыр интернет селтәре аша тура эфир рәүешендә үткәрелде. День национального костюма народов Башкирии впервые прошел в онлайн-формате. Башҡортостан халыҡтары милли кейеме көнө беренсе тапҡыр интернет селтәре аша тура эфир рәүешендә үткәрелде. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».